Boroho emingote na Bible buka otohou arabo etekitone jirija eto buka amimi eakoeako eriya God joru ejo. Tunga embo ari tikare God joru are awara, bada joru ejo eto samuna toto seukae. God joru we aminda ke hera ejo, amini bada joru owora amo poramana atuja, popongorote isisapute. Kiti na Gota ke inga mindi eawo na sowai joru ai sahoti mituena, na embo samunande ambure arite eto sari arite joru ai sahoti mituena. Ate boro ebi na Bible ta ate ikari kewon ami nau joru ari tahawo awo God. Embo iji nei nei einge eora, ro embo ungote God joru ano, God jaibe jo ari embo. Mo mana embo tatuja, ate joru ungote namone sowaite asi sasamunande arawo atona, ungote na tai saiji nando eora arawo embo. Ea pora amimi amburete sari arite arawo na ungote naunda humuto puvuora. Ate otawo ungote erevi hote matona, amo ho kebe God amo jaira. Ate tahawo eto God amo otohu eto poramana be, koropa perari ututa eto pusuta amo aminda hanjara. Mo amo perari arawo ari embo, God ambu nei do mana basiri atuja, eto oene humbatuja. Aminda koropa arawo ari pere manande, koropa amo tahawo eto usu pesu au ira atuja aminde bara. Bible mi ungote nau hanja eria, embo Gota ke nindetere katari samuna be embo meinda hanja pubuna. Eike natarami teo sari ena dora pengene endo para ikarita onjiki tuja arawo embo. Kora awo titira ereto awunu pusupe haungete unwenengutuija mo Gota singa Moses te boru juija arawo embo. Embo uje tohota aisa uera awo nyingapu koropate arawo siriketo ikenu pubuto kambuo sarikimo ea. Samuna arawo God mo mana jo atuja, God ari samuna arawo mo kiari uje ae bera. Ari samuna aminda minei humbari katuja, deiji beverete sija uja mindia ai Satan aminda samuna de bara atuja. Embo sowaite ari sasamunande ambo ambo eora amo bara dei samuna be samuna eminde irotora. Mo enge erete oa, God tunga humbu amo mo joru we irono. Mo God joru atoa amo tahaweto emo pusu peraita sarika koropate awo joru we otohu atoa, asi sasamuna aminda tuuta amo joru we atoa. Ate ho mo asi sasamuna joru atoa awo, amimi au mo joru we tungasa beverete irotoa. Mo amburete sari arite joru atoa amone ho mo keburo mana huroro kiotoa. Ate God joru atoa arawo mo ore katuja, mo mana toa wasisi no sari eto ira atuja. Dora nei dorire perari no hanja hurotuja amo amimi simba eto kogo atuja. Mo God joru atoa arawo God hera ejo, tunga humbujo, aminda ke ingijo, God ambo ambo ejo. Samuna keisa awata kito toto kiti onga ejo, asi sasamunanda ke arawo awata pe no taimeto irijo. God aminda mei tahawo be arawo pusuta hikenu pubuto mamaso uwe samuna ngote naunda mine humbari arawo koroshita uhuija, amimi aminda tunga humbari arawo harekena. Ari habuje kari amo Yesu Keriso, arawo ke God eua, erevi tunga humbari mei nau aminda ke ingiwo. Mo God tahawo arawo joru aote, mo Yesu Keriso aminda ke tahawo arawo ingiwe tumonda aote. Tahawo be tahawo ami no hanja habuje kari humuto hurotuja. Mo be God joru ue ke ingoto awo mo nei dorire arawo mana joru atoa. Aminda be awo mo kewa God arawo mo onga no otawo eto amimi mo simba nandoho be eua arawo embo. Embo tawa aminda memeni ehoto, eto mi ambo mi mamanda jai jija. Mama, dora nau awo siriketo hike imane. Arawo embo aminda imamu dora perari siriketo aminda memeni da jai kituija. Iji porere ae me ambo dora tohota arawo tawota uija. Toto de utemana be hambutuija. Moru ira embo ainge to mani mbuto barabira uija. Aminda mani perari embo te siputa kaeto uija. Umokoropate bote arawo embo mani ira iketo beuje ahuija. Mondora ira uija aminde beuje ahuija. Arawo embo mo hambuto na embo tawo tanjai pure uija. Embo ami ikete hambutu ya aminda hunsimba aja. Eto embo ami ikete mende hambutu ya aminda hunsimba aja. Eto mei ara beuje ahuija amini hondate eto dora ikae. Hunda indari arabu indiatiya. Moten tambute turuja amingote mo ongra jija. Mama naunda ya pure ari embo isakumana. Pure ue indari aminda uje arabu indera. Eto abarate nam beuje ahona. Na yako mama naunda ya hambasana. Eto aminda ya atona. Mama na ari samana goda kitita etena eto noanja tawo eto. Na jairaro mei no ke ao. Awarate ejo no pure ari embo ane. Arawo eto nato to mamandaye hambutuija. Awarate mo iji ripori be isa uija aminda ambota. Aminda imamo mo kito jo uija. Eto mo tambasa konjituija. Eto tambuto andito muni uija. Eto meimi aminda anja jija. Mama na ari samana etena goda kitita eto no hanja. Na jairami mei no ke ao. Awarate aminda imamo aminda pure ari embotanja jija. Sao, ombari jaya huntu ange o mena ombai. Eto ingeri pupunge hike wo mungai eto te goru hike wo asukai. Eto hunga mode te ungote indie eto ngote tupu ojai ane. Mena sar uijarawa habije ketija. Toturena arawo tamena. Arawa embo ngote tunga jai ane. Dora mbuto ai. Mama Yesu ihi erebi ngotena waja ate ikituija. Mama God ngotena doko eto tunga humbau. God ngotena arisa samuna embo simba ue iri ua ehako goda hanja purotora. Ngotena ihi mei eminda inge. Ngotena detambo ongwa hambu ora. Ngotena arisa samuna embo porate God tunga humbua. Mo uje ngotena no hanja purotora. Erebe embo God Yesu Keriso ikete ngotena orikituija. Yesu orekata sari uija sari arita memei pero uija samuna ngotena arawo embo. Boka ngotena unda uhuija arawo embo ngotena mana humbatora. Ngotena samunya arabo mana uja atorate. Yesu Keriso ta anja toreka tora mo onga oreka ari embo. Ngotena tunga bebere be humbatora ari sasamunya ngotena jota arawo embo. Ngotena jo ngotena umi gota hanja enge atora. Oh God na embo samuna. Rate na Yesu sari uija arabo kebe eona. Boka nau na embo uhuija. Na no hanja ajato be enena Yesu arabo embo na hotembeto to. Na ari samunanda de tambu uje ae ona. Na Yesu mo onga amba ambo atona. God na uje ona mo nau mama atoa. Yare na no meimbe ane Yesu arabo embo. Amen. Mei samuna no samunanda oreketia. Aminda iji mama no mi tunga jaite humbija. Aingi iko Yesu ta hanja purotora God mo aminda mei humbatuja. Iji boro be puware Yesu ta hanja mana porere atoa. Mama, itikata ino tiraingone. Itikata God dora ferari ena. Mo pusute maingate ena. Iji eto hariga eto ena. God isi basite dite ote ena. Ambota pamone de embote ena. Eto ungo tau da jaibe. Eto ungo God tunga ambuto God da ke ingisa uje uera. Iji tawa inde seitan engek atei arisamana uia. Iji aminde bajire keto God kebuya. Ingo goita ke nindutuera. Oh, erebikia mindo bora kera. Amo keberete. Amo kebe. Aminda ambota embo perari pusuta uhuera detambuta hawa inge. Emba amini kakaimbari mi goita kehera uere. Awara godi no jo ademi embo perari pusuta hikituija. Aminda ambota ungo gol toturera ungota uje arawo uera. Ah, me now goita buki media ngote godi nyeni eona area. Mo tunga wera fajire uhuija ngote na arawembo. Eto ro embo godi pure mumende uei. Eto na mume nando iradi tahuya. Godi mo dora nehuo toari uja uja. Awarate God mo roro eto ai ui. Mo ihie mo ingadide nau mei. Kerebi no hanja enena godi amo tunga humbari. God mo pusu tunga humbuto aminda mei tawo ikete bobuya. Emo amini mo tunga humbuto nando irari tambatuya. Aminda mei tahawo arawo ngotana embo pusu takete bobuya. Mo baja emborete mo embo pongora aingere. Eto mo dora ira embo. Embo injeta arawo embo hotembeto jo ahuija. Eto mo arisamana irae. Iji tahawote mo arisamana da hande hikitaya. Mo eonga tunga hambuto orekata e kituja. Yesu mo pusu embota Arisesamuna kebuatija mo eonga handi hikituija. Mon ro embo nei embo kebe uei. Jesu Keriso mon ro embo arisamuna tohota egitui. Embo amini mo kebe eto nando irari tambau. Eto basiri nando irari mo dorire? Awara me nau mo kiarirete ijoto tapa irate sari uija. Awara te Jesu mo sari eto ehako erurija. Mo ehako erurija. Iji aminde sari arita mangure hirikituija. Embo amini Jesu humbuto hikituere. Mangure hirikete basiri pusuta ututa Jesu ta hanja. Lo embo Jesu mo tahawata arimi basiri nando irari jono da toritai. Eto do embo Yesu kebe a uere? Mo ro eto mangure hirikete nando irari ta bouka uwe. Ke jai bere bai borome eri awara. Amini me Jesu jigotuja amo abijekari humbatuja. Eto amini goita me humba atuja amo abijekari mana humbatuja. Date goita tini kambari humbatuja. Ari samunanda mine amo sari ari. Date goita hande amo habijekari nandoho. Bada Jesu Kristo ta jabota. Yesu embo pongoro uijaminda iji eto jua iji toti ainge. Yesu jua eto tapa ainge embo taya ke jija. Mo na anina uija. Embo taya jija ari samuna toto overekara jija. Embo taya jija God kebe ara. Yesu ambotani perari tuero ainge uhuija. Ture tabo ambotani eto tapa ainge humbuto heti nyamo nyamo nda bobuija. Yesu sari atu jarabo ete ingihara. Eto moehako era tu jarabo jija. Yesu godtaya perunu jija. Mo hondate aja jija aminda bouka ijite. Embo perararabo embo sari atu jarabo mo kebuija. Yesu tambo tani tawa mo embo samuna. Embo aminda jabo Judas. Teho moni humbasa Yesu humbara jija. Yesu heti teuta bobo ihuera. Mumende embo isako mana Yesu humbuto. Embo papatika reto tapataya humbuto hambutuera. Aminda ke to ingisa. Embo meamo tini be kahuia. Embo sokowami Yesu taya jiera. Eto Yesu ungota ke mine ae. Embo mei pita te jiera mo Yesu tambo tani nende. Pita mo joru uija. Mo jija na Yesu kia. Yesu mo eonga ehutaya. Embo sasamonami Yesu takiti togitara eto torara. Yesu eto jirito isimbitara. Eto Yesu ari samuna embo ke jiera. Eto ehako jiera embamo sari atuya. Embo pajira di be pairatimi jija Yesu toa uhambaya uje uija. Mokebu uija Yesu amo ari samuna ae. Iji neyamo pona pajira dita iji. Jiusi embo meinda ari einge. Pona ue embo engere kari orotara weore ije ke ora jua nandoho. Pairatimi eto ingihaya. Barabas embo tari sari ari ere virete o Yesu, ano ijekau. Embo perari mingogo timbuto jiera. Barabas to ijekai. Ingote Yesu itaro sari ai. Pairati totei embo min Yesu humbuta hambutuera. Yesu bejeto kogo uera. Pene mahoruta egituera. Embo isako mana Yesu heti gorugata hambuta hambutuera. Ai ore kata pene mami toruera amo ihote. Yesu ore kata eke to mindei iji barerekete sari uija. Eto enda basiri oi mume jijiruija. Yesu goda mei sari etija. Late Yesu sari eto ira ae. Eto ije eto tapate hako eruruija. Eto ambo tanda ya hambuto ungote ke jija. Ungo tunga jaibe jai uera eto Yesu hako kebuera. Yesu o te iruate ambo taninde indiera. Ngo aminda ke hotemba arabo embo ke paitikari jija. Kiti be to ingari jija Yesu sari eto hako eratuya. Yesu ututa hamba amindie ke erevi ambo taninde jija. Hambuo na peraita tehue goda ke ewo ngore. Ewo embo perari ingore ngo arisamuna uera. Late ewo ngore na ungota arisamuna arabo embo sari uena. Ngo na ari embo ke be atora basiri nando irari humbatora. Ameni ke be atora goda tini kambari humbatora. Ngo ira atora. Ekaricha embo ngo boro hotembebo Yesu sari eto ehako eruruya. Ungo hotembebo Yesu ari samuna ungota humbuto onga hikitaya. Eto jo ungote naung egitaya. Yesu boro ungota penunu ingisa ututa mindia. De tambuno jai arabo eo ki ora. Mo Yesu tohorete. Kebe ewo ungota ari sasamuna ara sari uija. Boro ebu puto ungota jota iroi. Amida bachiri ingota jota iroi. Eto ungo aminda toho atowa. O name, mo roko ue minde. Na pusu na sirikito na rorabe urasa. Ngote na pusu ta basiri ferari sirikito e mindera. Pusu te indari te mandete. Eto sari atora ara sirikito e mindera. E ama awarate roko eto sari ari sirikaro. Ah, na otao. Ari fajari be ngote na sirikatuna. Dora te ewari bo te amo iji tuo be irotuya. Rate asingote na iji nando irotuya. Basiri fusuta amo teo itika ari. Ari fajirari be amo basiri ambota sari atora aminda sirikatora. E amo kebe eto roko eto amo kioro. Embo nene un e ora. Sari e ora aminda asisingote na un heti titirata hambari ke e ora. Eto nei rei tambuta mumende tambari ke e ora. Roko eto ingote kioro. Eto na sari ae minena eminde sirikatona. E amo kebe embo ferari angi e ora. Rate ke jaibe gorda hanja. Amini kebe e ua. Amini ke ere wingi ua. Amo tunga jaibe tambatora. Ah, na uje ona aminda kebe kia atena. Eto mo ao inga atenende. God kebe mi e ua ngote na tamo sari atuya. Rate asingote na nando irotuya. Emba aminda ari samnya otembe toto ua. God de tao irotora. Eto iji nando monde irotora. Eto emba aminda ari samnya otembe toto toa e ora. Amo ji nando irarita irotora. Eto tungabera fajirari umbatora. Ke amo samuna be. Eto amini aminda ari samuna sirikatuya. God mi daitambu uija. Mo ngote na ari embo hikitaya. God da mein Yesu Kristo orekata sari uija. Pusu ngote na unda. Mo sari eto bauka ngote na uaya. Mo Yesu tahanja ao furija no otembe to atuya. Eto no ari embo kebe atoa. Mo mana bauka umbato ate sari ari ambota. Purija no ara embo. Ke rebi e oete Yesu mo roko ao. Na hotimbito na mo Yesu sari ari ke jia. Oh, kebe mo sari uija. Awarate mo yako eruruija. Yesu boro ututa mindia. Amini mo kebe e ora aminda de shirikewa. Yesu jo ungotata irotuja. Ungo sari atora aminda de jaibe umbatora. Amo bera embo perari ayambasa uje e ora. Rate namei embo nini uje ingotata ambasa e ora. Ungo mana ungota arisamnya toto. Yesu amba ambo eusa e ora. Embo me yerevi bauka umbatora sari arita. Sari etera awara ungota hondata ari to ira. E na ke ete ami tunga jai ona. Ke berevi na mandu kia. Boro namonde tabo to sirikatora iji ambota arawo embo. Na Yesu umbato na ari embo pajirari nau anduya. Ano ari samuna nau hotemeto toatuya. Ari samuna naunda obere katona. Aminda ke agi atona. Mo erevi ato amo tunga no poromanambe atuja. Bade Yesu Kristo no honda tare embo atuja mo no hena dora jajai ije katuja. Iji tuho amda sasamna ferari amo hotembe to ua. God koropari hike ari jajai yara e ua. Ange God ame e ua. God aminda imamo e ua. God amda keta jija erebi emo feraita ije kaja jija eto bade Yesu humbara jija. God ke hoto jija aminda memen tahaw tahawange. Ke kiti amo God ke be ara jija. God mi amda tunga humbari ingotena eki ora. Amda me Yesu ikete ingotena embo sari uja. Ara embo ngote God kebe are etu ngotena tunga humbua. Ngote kebe are God ngotena simba e wara embo. Tunga bebera ari jirete God mandangi ngotena simba ewa. Ngote ara kebe are. Ngote God atekare amda hande jai e wara. God me amda koropa e doko ikore amu ngotena eki ora. God mi amda me Yesu sari arita ehako jige eruraja. God koropa tahawa mi ngotena hondata aisa ujewa. Ngotena arisamna aisa atorate God mi au ngotena koropa eto jai atora. Ngote God kebe aro ngotena au koropa atora. Ngote God atekatora ngotena au jai atora raembo. God mi amda me undiara embo kene hikitaya. God ji jawo ngotena tunga mina humba ara jija. Ngotena sasamna e orate God mandangi ngotena tunga humbu ua. Ara embo ngote God tunga humba tora. Ngotena huanja kito ho atu jate ngotena tunga humba tora. Ngote eto kito hondata atora. Ngote Yesu ta tunga humbare ara aru ngotuja. Ngote kerevi herare. God mingotena au koropa ato God age atora. Emimi au jo ngotena peta au God tunga humba tora. Iji nando ha mongote God ate katora. Ngotena iji manduange simba ue ari jajai atora. Ngotena iji mandange God kebe atora. Ngotena emboni tunga humbasa uja atora. Ngotena God ari nene humbe keisa uja atora mo Bible ta ajike to kiotora. Ngote God ke atora. Ngote jo ngotena mi God hena peungare. God hena ngote aro hondata atuja. Ngotena God kia erate God am iji nando ho ngotena mandi iriwa. God ngotena aminde ke arungisa uje ewa. Ngote ijoro ta puredo atora ratoto God ke isapo atora. Bada iji sande ngote etokito Kristine embonene hu tambatora. Ngote arahu aminda tunga humbari ngote na ara hotembatora. Ngote goda hande aminda me ikitaja ara hotembare. Ngote ara atekare. Ngote hondate mina ara eto God uje ewa ara are. Iji tahawo tahawo ngote aminda ke hera ae e ora. Ngote ajato be are. Ngote arisasamna ara God arungoi. Ngote engiare. God mama nao naere etena. Ama samna bera. Nao samna hotembe tojo yesto jawota. Na hondate ejo enge hakumana atona. Amen. God ngote na hondate atuja. God ara aisa aringari kita jara embo. Ara embo ngote God kebe are. Ange ue ngote embo nene hu ijinando tunga humbatora. Erebi God ke tohota me undi hena. Nau name mo God me nende. No arisamana hotembe toari rete. Ae kitore oro Yesu kebe ejo. Oro ke ejo. Ke enge ejo. Bada Yesu mo ate kitona arisamana nawara embo sari ue abo eto. Jo naunda hujo. Na wasiri e hai ike. Nau arisasamana ferari hotembe tojo. Mo ate kitona na koropa hike God ke hera ane. Yesu ta jawota. Amen. Nau name namon kia dora ere anungoe. God ngotena hena etengari kitaja. Mo enge ae. Awarate God dora ferari amo ki oite. Do embo mo ngotena hena etengari ke oi. Amo ke bera. God ngotena kiari amo uje ara. Mon dora ferari amo ki ua. Jonon da be onjikari amo God tombuta arahata iko e ua. God etengari hike ua. Aminda be amo. Mo ngotena be pongoro be hotembara. God jija. Embo e hoto ange ke eto. Inono ae mindie mana isa atora. Nau name mo bada Yesu ke be ari embo atoa amo. Satan da tembari de amo to atoa. Mo Yesu ta ao samuna jono da ara au jai atoa. Jono bada Yesu ta hirikao amimi aminda God asisi ara hirikao. God basiri jono da tori wa eto oroho basiri nandoho irarita. Mo sari atoa amo God dei mo embo sirikewa. Tunga jaite eto ai iji nandoho irotoa. Oro Satan da dei tambu totura. Toto mo Yesu ta dei tambu ta toratoa. Awara mo Yesu mana kioto ate amo temo no da tembu ua. Awara te mo iji nandoho Yesu ta dei tambu ta irote. God mi jija. Embo ehoto eto inono ae amo mana isa atora. Bada Yesu mi jija. Embo amini mo hena arisamuna atuja ara hotembe tojo. Mo hotembe toto ona ange. Mana tini kambari atoa. God mi jija isoro embo no tunga humbujo. Ari jajai embo monde tini kambari e ora aminde ejo. Ami mande samuna aisa hotembe oa. God mi jija, embo amini monde samuna arokito ine mi jai ejo. Eto mo God me ainge kiore. Mana aminda ke ambo ambo atoa. God mi jija mana dora hanja mi ao pongoro eto ita mana atuja. Amo mo kanyuma embora. Nauna me God mi jija. Embo ehoto ainge ke eto inono ae mindie mana isa atora. God e wa embo amini. Aminda tembari ta tembatuja amo usasa ta tembatuja. Aminda be awo Yesu de ai tembu ua ara embo. Moe ua na ingo de jaita kiti jigi ona. De nonda mume mindeite. Mo Yesu ta de tambo ambo ambo aerete. Mo aminda de tambu totura. God mi ua mo tembari aminda de tambu ta tembatoa amo. Tunga jai ari Kristen embo nene hunde humbatoa. Eto bada Yesu ta sasahami jono egatuja. Bada Yesu e ua penunu ijinando hoara. God ateke rora perari mo embo ike uara embo. Emi de tambu no au harara atuja. Mo bada Yesu ta usasa ta tembo oete. Mo aminde awara atoa mo aminda kehera atoa. Nau name kawa mana atoa. Mo seitan da awara atoa amo jujune kesokowa siari aminda de tambu ta atoa. Eto sarika ari. God njija mo Yesu te tembatoa amo erebe au kiotora. Tunga humbari jo ari eto ari jai ari. Tunga bebera koso ari, hande ari, jai ari eto ohai ari. Erebi jononda eratuja dorahanja ngamon dingdi orange. God erebi jononda au eratuja. Eto embonene Yesu ta tembarita de tambuta tembasa uja atora. Nau name God e wa de tambu iri wa amo embota kitimunta jaira. Awara te tutumu amo sari arira. Mana te hota humbatoa. Seitan da de tambu amo tunga bebera arira. Eto teto kaheto ongara ari. God da de tambu amo harara bera. Harara ehako ehako eto tunga jai ari. Embo God de pure orara embo. Eto ngari ere hotembewo. Embo ehoto kiti eto ngae amo mana isa atora. Mandu be embo fusu ta sasamuna iri atera. Eto God minjija ungo sasamuna ara embo nane mi usupesu atona. Awarate embo tahawo awo gota ke hera uatija embo aminda jawo Noa. God mi Noa ta hanja jija embo tengere hejejo. Ejo ingore purija sasamuna ungota hanja ikano ijekatuja. Ungota sasamuna ara embo umo pajirari purotuja. Ejo ungota ari sasamuna awo toare. Eto God mi Noa ta hanja jija ngatuka angejo. Umo puro no oropete ai toreto habuje kai. Noa nga angasa tuturo uija. Iji nando be umo pajirari purari ke ara jiatija. Eoi mo eto jirito uatera. Ara manenda ari sasamuna ara toarate aminde iriatera. Eto iji jija arawo ije kituija. God mi noa ta hanja jija no oropete o mane ibute aete umbuto nganda bitijo. Kenembo jiera. Eto God mangure tegiwija. Aminda ambota iji dipori be gatoruija. Embo joru eto nga mangure ta bugeru bugeru torue eto jiera Noa, Noa, mangure peje, mangure peje. Eto Noa minjija ungo sima ewo God mangure tigija. Eto umo puto peje to puso perare auruketei eto embo sasamuna awo umo indito auera. Awarate Noa awo orope tohotate poramana eto nga jota iriera. Eto boro embo sasamuna isapmana be pusuta mindera. Pengene ue kesoko waeora ungo pusuta dorara hotembitue. Ungo inja ue, minatara ue, uhuta ue. Ungota ari sasamuna mioi God toto taike ora. God ari sasamuna ara toara eto e ua. God ungo huma aminda hanja habuje kari umbara e ua. Eto embo nei ke inga e ora. Eto God amo embo hoto ara embo ungotena ari sasamuna da mine humbari ikatuja. Eto izike katari nei hua. Eto Yesu Keriso embo perari eto kogo eto katatuja. Ke katari iji arawo umo ainge aera samuna be ami hurotuja. Sari atora aminda ambota embo sasamuna dei samuna da hambatora. Awarate God ngotena tupu umbu wa eto mo ngotena dei samuna da hambora dei tambu uija. Aminda mei awotawo Yesu Keriso ngotena embo sari aja ikete iputo pusuta sari uija. Ngotena ari samuna arawo cross ta sari eto uija. Ainge eto God hanja ngotena yako hamana ke eto ututa mangure hirikituija. Iji ambo be ambota ngotena aminda hanja ainge ututa hambatona. Noata orope ngajota toreto habujikituera. Tawa ainge Yesu Keriso amo habuje kari umbarita mangure. Boro emingote God min torawa au pewi awojo. Yesu kebe ewo ngota basiri sasamuna awo towo. Tahawo tahawo ambuto aminda hanja ari samuna ngota pejewo. Aminda hanja ewo, oh God na samuna isapu ae be eona. Please now samuna hotembe do tojo eto ao ke pongoro katano. Yesu now ari samuna arawo embo sari ue ara kebe eona. Now jota hujo iroe. Na gota ke hera atona. Eto ngota jota ainge eto ingito iji nando be God ambo ambo ewo eto sari eto ambota ke katari arawo toave.